Halo teman-teman, ketemu lagi sama Dodo teman-teman. Wadidaw, itu sudah ada mobil truk ngangkut pasir teman-teman. Let's go, kita langsung bersihkan teman-teman. Wow, ada mainan apa aja? Dodo sudah bawa tempatnya teman-teman. Wow, kita mulai dari sebelah mana dulu ya teman-teman? Wow, nah sebelah sini teman-teman. Wih, wow, ini ya mobil pemadam kebakaran. Wow, mantap sekali teman-teman. Wih, keren, warna merah. Nah, kita taruh sebelah sini teman-teman mobilnya. Nah, selanjutnya ada, wow, ini kesukaanku teman-teman, mobil ekskavator. Wow, buat ngambil tanah. Nah, kita taruh sebelah sini. Wih, wah, yang di sini teman-teman. Wow, ini ada mobil molen. Wow, buat aspal jalan teman-teman, buat ngecor jalan. Wah, mantap. Kita taruh sebelah sini teman-teman, mobil molennya. Wow, keren sekali teman-teman. Nah, kita langsung bersihkan teman-teman mobil truk warna kuning. Wow, ada mainan apa ya teman-teman di sini? Let's go. Wih, lihat teman-teman. Wow, sudah kelihatan. Wah, kita bersihkan dulu. Wah, ini adalah mobil Tayo. Namanya si Rocky teman-teman. Ayo, kita main lagi kalau aku sudah kembali ya. Mantap sekali. Selanjutnya ada, wow, di sini teman-teman. Wow, kita bersihkan dulu. Ada mainan apa ini? Wadidaw, ini adalah mobil Robokar Poli. Let me know if anything comes up and you need my help. I will. Take care, Polly. Wow, mantap sekali teman-teman. Nah, kita langsung bersihkan teman-teman mobil truknya. Let's go. Kita semprotkan airnya dulu supaya bersih ya teman-teman. Bersih, bersih, bersih. Ini adalah hari Sekali. Nah, kita belum teman. Wow, sudah bersih. Nah, kita taruh lagi teman-teman. Mobilnya sebelah situ. Mainannya kita masukkan kembali. Wow, ada 1 dan 2. Wih, nah, selanjutnya kita bersihkan ke truk warna hijau. Wow, ada mainan apa ya? Wow, lihat teman-teman. Wah, ada mainan apa di sini? Wow, kita langsung bersihkan. Wah, ini adalah mobil Lightning McQueen. Namanya si Meter teman-teman. Morning, Sleeping Beauty. Boy, I was wondering when you was gonna wake up. Mobil derek. Wow, keren. Nah, masih ada nggak teman-teman? Wow, ini adalah, kita bersihkan dulu. Wah, ini adalah mobil Robokar Poli. Namanya si Heli teman-teman. Oh, I don't think we can stop him by force. He's just too charged up. Wow, mantap sekali. Ini helikopter teman-teman. Wow, bisa terbang. Nah, kita langsung bersihkan teman-teman mobil truknya. Wow, kita semprotkan airnya dulu. Kita bersih teman-teman. Nah, sudah bersih. Wow, kita masukkan kembali teman-teman mainannya. Kita masukkan kembali. Kita bersihkan ke truk warna merah teman-teman. Wow, ada mainan apa di sini? Let's go, kita bantu jodohnya teman-teman. Lihat teman-teman. Wow, ada apa ini? Wow. Wow, ini adalah mobil Salender. buat
ngaspal jalan teman-teman. Wah, mantap sekali. Nah, selanjutnya teman-teman, ada mobil apa di sini ya? Wow, wih, wow, apa ya ini? Kita bersihkan dulu. Wah, ini adalah motor cross. Wow, mantap sekali teman-teman. Keren. Nah, kita langsung bersihkan teman-teman. Wah, mobilnya. Kita semprotkan airnya dulu ya. Bersih. Nah, kita buang teman-teman airnya. Wow, sudah bersih teman-teman. Wis, kita masukkan kembali. Nah, ya, kita masukkan kembali. Wow, mantul. Nah, sekarang ke truk warna hijau teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Kita langsung bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Wih, sudah mulai kelihatan. Ini mainan apa ya? Wih, wow, kita bersihkan dulu. Wah, wah, ini adalah mobil patroli polisi. Wow, mantul. Nah, kita langsung bersihkan teman-teman. Wow, sekali. Nah, kita semprotkan airnya dulu. Biar bersih teman-teman. Stop. Nah, sudah bersih. Wih, mantul sekali. Wow, kita masukkan kembali mobilnya. Wih. Nah, yang terakhir kita bersihkan mobil truk warna kuning. Truk sultan ya. Karena apa ya? Mantap teman. Yes. Wow. Wih, apa ya? Kita bersihkan dulu. Wow, ini adalah mobil beko. Buat ngambil tanah teman-teman. Mantap. Nah, ini apa teman-teman? Wow. Wow, ini adalah mobil truk sampah teman-teman. Wah, keren sekali. Wah, kita langsung bersihkan teman-teman mobil truknya. Kita semprotkan airnya dulu. Wow, sampai bersih teman-teman. Nah, mantap sekali. Sudah bersih. Wow, kita masukkan kembali mobil bekonya. Wow, nah itu teman-teman, kita sudah bersihkan semuanya. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di rumah mandi ya teman-teman. Sampai jumpa. Dadah teman-teman.